Bunga nana. Mana apa ada mana? Ini kalah tuh. Aduh, kita sakti masuk. Yuk, kita rebut, rebut sakti masuk. Saja, saja. Aduh, Déwa Ratu Agung. Iki anané. Diastu ké guminé jani. Sedeng ada yuda, sedeng ada siap. Merebutin beneh kelawan pelih. Ja Sang Rama Déwa lawan Sang Dasarawana, nah. Liang masih kena bapa di muka jani. Mana nang liang apa to, Nana? Sawiréh Ida Batara Dwagung, mairing wan panjang-panjang Idané makejang. Sing surut-surut nglarang yadnya. Ento ané ngranang liang. Pedulian nyidang nglarang yadnya gumi nu masiat. To ané ngranang liang kéto, Nana. Saja dah. Menapa tetujon itu, Nana? Satujuné nangun yadnya sing ja ada lén. Suwireh i manusa ngelah madan utang. Di pelekadan ia né dah. Duh, mirip-mirip kéto, duh, kéto nya. Ané madan catur rena. Cut, pat ngelah utang dah. Dadi liu sang ngelah utang, ngelah utang besik tuh sing melurang mayat. Pat ngelah utang, ira maurip. Abesik utang ring Ida Sang Hyang Widi. Icén urip sing dadi beli urip itu dah. Tawah sing dadi. Ada resi yadnya, ada resi rena. Utang ring para sangwika, para pinandita, para pemangku, penuntun-penuntun umat. Tuh, utang nomor satu. Mitra rena. Tekaning leluhur. Nglekadang déwék dadi manusa, i mémé kelawan i bapa. Tuh, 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 utang aja dadane gitu. Utang, kan? Pananané sing bisa nglekadang, mémé bisa nglekadang. Oh, keranané raga utang kene leluhur raga. Bén besik, buta rena. Tekén alam semesta, tekén tiktikan, tekéning beburon, gedé siap, kejang utang, yén sing ada ya sing nyidang idup dah. Jadi dong, sing liang liu nang ngelah utang. Iya. Mana kena ngelarang aja kudang céléng, kudang siap, kudang bébék, kudang kucit, kena nane mati. Tuh dunia mah lebih angkat menaikkan ulung rasa mati. Ada kucit itu kan. Sing utang badannya. Ané katur sih wah ulun ané, né katur dah. Mun ané sing katur ijo. Ané katunas kulit, komoh, onyang katunas tuh dah. Pakai sing dong kan kulit ya komoh ané. Mana gua demen. Kalung né kalah tuh. Nanang ares né tapi. Ané jebulan tadi, waduh. Tiwasin mapunung-punung padangké, mapasih pun getih. Guminé dini di alengka dana. Sing suud-suud tiada buka jati dana. Ah, danani sebab sawireh iraga ngetohin adan kadarman, ané madan patut di guminé. Sinah lakar kaicén, katuntun olih Ida Sang Hyang Widi. Sing mula kéto, Dana. Menjadi jengkel kita, Dana. Jalan ada bang tangkil, ring dané Sang Sugriwa. Jalan, Dana. Ida ané dadi pamucuk, lah, ané dadi. Iya, ané dadi pamucuk, ada bang banyak, Dana. Ah, kadang-kadang majalan dah. Ada senunas pica dong. Titiang Ratu, panekan ipun sampun sayaga, Ratu. Oh, kita. Ayo, titiang Ratu. Telung-telung ri sapuwiji sira tuante kaya mangke. Oh, inggih, sampun titiang sayaga. Méng-méngang mata ngeton sapametal. Palungguh Cokor Ratu. Kalau titiang sampun sayaga. Wai, wantene kirang wai kadi apa katon sira tuante. Ya, neri sirat maya, waruna dipati padan. Sasat Ida Hyang Waruna, sané mawibawa pisan. Sapunika inargamu. Duga, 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 duga. Nénten purun titiang awi-awi, Ratu. Wah, gitu. Wah, wantene wani kadi apa katon. Prabu Singa, sané kali tadi. Ngesat bangka Ratu ngalah, Ratu. Duduk kepatuhan kita. Apa kita pulang dari kita? Ya, wah, kita. Wah, kita kawin ki ngedot buri lampas. Wah, inggih. Manggihin titiang ngiring, Ratu. Ya, Ratu. Ya, Ratu. Oh, saya sama kena serotan tebak. Oh, nyangga, nyangga, nyangga. Sampun sayaga titiang, Ratu. Méng-méngang kuping, jaga nampa nyuwun pawecanan. Kalian tuan. Inggih, makawinan angkat Palungguh Ratu medal semeng sakadi mangkin. Napi wénten tel pawecana? Terus. Apanan Pagon Sri Narendra Raja? Lamakana dateng marikanang. Mamajah sira dasrana. Nanging, sing delem, sangkane ngodo, beketel pawecanan itu, Betara Rama. Mangda dane Sang Sugriwa keto masih pacak berada di kira ngangkat dane. Kemo, iya atin, iya anu, anu. Aja dah. Wah, bener, anak apa? Iwala bagi kadiang penaput, ora? Ini siapa napi? Matur lah buku kengken, kengken. Kene kegentahan bumi ini, anak. Ah. Enang yen kene untung kena. Ratu yan kemanakan siang. Ring dauhin Ida Hyang Anak Sami, wacak pada wagane, dane mangda nyarengin Palungguh Ratu, ngarincitang nayung paya, pacang ngesahin, ya Sang Dasarwana. Sing kecodak. Tapi awalnya kamu tiga. Tuane kalintang, tanggo kalintang sakti. Usah, minangkadipun, anu, punika talanipun, anu, anu. Wow, kalau nggak satu lagi itu. Adia mabener, Tuan. Ini patut, Ratu. Adian mangkane Tuan tu wipraya ngatang watek prawangis. Wipraya bebareng dateng marikanang. Aduh. Ini sanang becik pisan, Ratu. Terus. Ah, kita tu dulu lepas ini, Tuan. Iya, mangkin malah tutupan tungelang pekayonane, tungelang pasemetone, Ratu. Iya. Mangké apan ada makon sira bapa Kapiraja. Ya, sigra datang nyat pada lawan sira. Tuturi lampah sira kakanda mangké. Waduh, menang putih. Menang putih. Oh, pedang kodi ikang bersama alungguh. Lulang liun watek menara né ngiring dina kadi pamargan dané Sang Anoman. Tangkil ring dada Sang Sugriwa nena. Siu dah, tuang bedik dah. Ané subakti ring ajung. Oh, kita. Oh, Ratu Lugra kenyangan mati kata kewat. Perawak wis dayu. Oh, muli semua. Ih, pantaran itu. Nawak, nawak, titiang ngojah. Sekadi bawa sida, ya. Sekadi. Déwa, déwa Sang Anoman. Déwa watek prawaga ajak kejang. Suksma angan aji, ngaksi semah pangubakti déwa. Dumadak rahayu déwa ajak. Mawali semah déwané ring Hyang Hyang Siwa. Wah, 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 wah. Apa? Apa, apa? Waran ngatanian pinit sira maduti. Watekaning watek para warga datang pernah. Waran anu saja kadu. Enak sira pada. Mangkana. Ratu Agung. Napi mawinan palungguh aji? Nada sara niki sikian titiang. Punika tagar watek, keluarga sami. Mangda tagar. Kadi mangkin napi, napi wénten kadi sara. Sané sandang kapaica ring sikian titiang. Terus wacana Ratu Agung. Kita nanya. Oh, dah. Anakku marusi katekeng watek pelawak sedang. Oh, mitanian tuh, bapak tepi neti tadi kata. Apananda Pakon Sri Narendra Raja. Lamakana sida dateng marikanang ranangan. Mamedasi dasananda. Déwa, Déwa Sang Anoman. Déwa watek parawaga. Ranané aji nauki ni Déwa ajak makejang. Sawiréh ada bawa sida betara. Apang aji, arah ngajak Déwa ajak makejang. Lanturang siaté dini di Lengka. Matiang ya sang dasa. Matiang mangkana. Oh, kita bersama ayu nunane pariate. Oh, ngetek gula pasir tuante. Dateng marikanang anak mamejasi sida. Mangkana, mangkana. Yo, yén Déwa sayaga, tuna sayaga, lakar ngetut pajalan ajiné, kema kapasiatan, masokin ya sang dasa. Buat keluarkan puri ini, Ngut. Diastun peteng lemah siate. Sakewala sing ngirerat kawibawan puri ini. Sing ngirerat kebenakan puri ini. Nah, né suba madan puncak kaliuga bang tawang. Amuné menderita rakyaté di Alengka, nu masih melem ngorang kaluihan puri, dijané tuané ngranang duwé dalam. Matakon sini, Gun. Men yén Mélem menilai ngorang luwih, rakyatné sangat menderita. Apa artiné to? Kaula kalawan Gusti to sing nyak manut, lho. Manut. Men kéngkén anggané tatuan kakao, bedi anggané tutur kakao. Rwa bhinéda di guminé. Rwa bhinéda di jagaté. Mula sing dadi pasakang, sing dadi larang. Nuh, ning ngrasang kakao. Nu masih ngajeng kaluihan guriné. Nah, dari sudut pandang Mélem to luar biasa. Yén amoné kehancuranné nu orang ngidang luung, yén cara cang nah, munyin Mélem to saja, muisi saja. Rwa bhinéda jelas melah. Dua belog sugih tiwas. Kéwalané banyak yén adung to kéngkénang carané lo. Sing dadi raga idup setata iku bangsawan Mélem. Apa ané madan budi satwa rajas tamas tawang Mélem. Apa madan kéto? Yén jani raga idupé rajasé sané mamurti. Né madan. Yén sumbung nyumbungang déwék, egoisme tinggi. Dini suba cihna guriné lo. Makané harus iraga. Kaula kalawan Gusti to harus tunggal tanda idang Mélem bareng to adung harmonis. Sing ada perang tanda né simbol idup lo. Apa artiné idup to? Raga ngelah dua jari gini to. Apa artiné idup? Yén jemakan di huruf, di huruf V lo. Apa? V to peace, artiné damai lo. Yén suba raga nyidang idup damai harmonis, itulah surga namanya Mélem. Yén melajahin agama to, baca dengan buku lo, hayati dan amalkan. Sing bocor ayatnya gedé-gedé kéné. Dikasih lantas nu, iraga momo angkara murka, sing nyata manut. Sada kalawan bayu, idep sing nyaman. Artiné yén iraga mayatnya tetuekné pang tawang, bantuané pang tawang, étikané kéngkén, patut apa saranané ané madan upakara sing kéto, Bun? Nah, to suba Mélem, mapan ada bacakan catur marga pang tawang. To welan seka bedik pelajahin lo. To iraga setata gaé guru gara di guminé lo. Nah, yén kéto dasaré kan kali, Bun. Akhirné Betara Dwagung. Kuat to Janakandra. Itu kaya mau. Wah, ini titiang sampun jago. Megang mati, jago ngetut, sampun medal. Mara wonten ing karura kadi apa katon sira tuan? Duh, inggih, jan minta kamayang titiang, Palungguh Cokor. Rika ring kedua. Wah, kedua, kedua. Wah, inggih, kapan titiang. Mara wonten ing sirat maya kadi apa katon sira tuan? Ah, harapan kumaha? Oke, ulan di terakhir makan. Wah, itu mulai. Asing sama penuh sutin cuma perlu. Oh, nyawa, nyawa, wakyaning ulun. Ayo, mampu. Sampun jago. Parmitanian wantah mijil rikalané. Makawinan kangkat, Palungguh Cokor medal lagi nang makin. Lurus, ketele. Apa nitep wantah kaya mangké majawat tok Prabu? Punika wantah déwané katon. Benar kita tak wadah perhatian. Ramakana sida datang Rama Jawa. Sang Prabu Gesang, ayo. Ayo, sida satu raya, iring sapamargatan. Wah, inggih, inggih, inggih. Terus, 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 terus. Ya Allah. Cai banyak-banyak ajak makejang suksma anaké buka kelah. Terima sembah Prabu Bakti cai. Kita bos, kita bos. Déwa Prabu. Apa ana cuaca kali? Enak sira citra marang. Manusia kita bersama. Nah, nah, jangan banyak-banyak raksasa jak kita. Mangkén, buat puri lampahing ulun. Dateng I Kanang Ranangan, mamecah watek bagus. Jalan ngiring sagung arjan gelahé lakar ngesekin. Wah, kau ingking, kau ingking, kau ingking. Iya, tunggu di mana? Aduh, aduh. Rawaga kita bersama. Wah, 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 cai. Bocok, bocok aja kita. Aduh, kita sakti masuk. Lu pikir rebut, rebut sakti. Sajian, sajian.